Good boy, king legal. Yeah. Mesye mbale nou. Sa gye men mesye. Avan Mesye nou pwe. Ba jen ba pwe nou. Mesye, eske nou konen pou ki sa mwele nou la? Bon, konen. Nou bakon nou master krede pi bak MGS. MGS, ou si paste mis. Yeah. Bon ma festit nan la yu bon bakon MGS. Mesye fou frekant avem, mwen elimine mesye. Mwen tire, palpite. Elimine net. Palpite. Pim la yi. King legal avou, wave zepe nou. Venim bon nou formasyon spè fwen. Chiye bini met la mami kontou, mwen zade? Wa chiye bini met la mami good boy. Wè la, sa mwen banyan kat la. Wè la, sou la, gen che pa devan. Se pase pa devan, chen bay mi. Ou pase pa de simi sa. Wè di? Ou pase simi an, e vo vole. Lo premi pa ando konen che pa devan, mwen che pa vole. Kon ti ba yi sa ou, che ou ka moun tou, yi ba pa. Sa yi plan yi avre. Ye, sa yi plan. Ebyen, good boy. Nou gen nan men. Pa ke vi palon gos la, e sek mwen jen. Pa tribe Mesye, be ma pou la goun bay nan men. Geko. Ebe a jen nou, pa jen bini met a sak a vini ma fizil. Koukoni? Shit. Ti bagay. Mesye, 50-50. nou gobe sa yi? Lage lou met la, wad lage tou. Bak kote, bak kote. Bak kote nou ete. Bak a chou. Sa boss tap di la men, baka chou. E la jen ye. Wak ete la jen mwen fi tire mwen fi Elimine fek mesye ba mwen. mwen fi fek krim. Elimine. Wak et nan boss chou. Posi, le fi fek krim. La tire mwen tue. Bon, gos la sa na fe an nage nou men. Elimine mesye. On va aller sa chevaux, on va aller on va tirer casser. Pou ki bou. E bol boss nou nan jye. What's up? Gen. Ton mission. Fon mixi a katouchi. Sak pase nou. Pou sal monte moto, sak pase nou. Pati. Ou as mou met monte mou chè. La le, di ki mou abri. Le bikou ta ou la di le. Les tristesses envahissent qu'aiment les entrailles mouais. Yo, kebe ba yo, men misye devon yi men. Rosi. Avan ni pou vede kon misye la fisi. E de sa? Sa misye gen la, e va la fe ba yi mak. Ya, mi chabo wes kriye. Yo, Age yo moutou ta. Pa fe sa. Misye bon nou Yo, se. pou moutou, api ba yi moutou avou na ge kon. Yo te men, la ge kon nou. Les entrailles mouais a déchiré en dedans. Nan so
soif que m'te gagné, des blêmes pas de l'eau, la chambre soif.